Ja, wo sin er dann? Wo sin er dann? Grillparty. Ja, Leit, ich vermiss Grillpartys. Ich mein, Kneipe geht im Moment, weil du kannst jo daheim saufe. Ja, und ab dem dritte Schorle weeß ich sowieso nimmi, wo ich bin. Aber diese Zeit, wo die erschte Sonnestrahle uf die Wiese treffen, Grillduft umwabert meine Nüstern. In meiner Hand e Grillzang und jede Faser meines Körpers ist bereit dazu, dieses kleine Stück Fleisch uf de Grill zu schmeiße und zu wende. Das ist, es tut mir leid, ich bin in die Wiege gelegt. Ja, ich bin eine Zangengeburt. Ich kann mich an die letzte Grillparty erinnere. Meine Nachbarin, die Frau Birnt, die hasst jeder. Jeder hasst die, ich hass die ach. Aber die macht die beschte Salate. Also lad ich se ei. Oder besser, de Salat. Ich lieb jo Kartoffelsalat. Leit, och, ich lieb jo Kartoffel. De beschte Kartoffelsalat is mit 8 Kilo Mayonnaise, Gurkewasser, Gurke, Ring Fleischwurscht und Ei. Leit, das is Oma. Das is Geschichte. Das kam mal enni, hat se gesagt, sie hat einen basischen Kartoffelsalat gemacht. Mhm. Ja, nur mit Kartoffeln und glutenfreier Brühe und gepufftem Quinoa. Ja, Leit, ich hab die direkt heimgeschickt. Ja, gemäß Paragraph 5 des Kartoffelsalatgesetzes. Und kennen ihr die Leit, die zu der Party kommen, dir die Tupperschüssel in die Hand drücken und erklären, wie sie's gemacht haben? Hallo, das ist ein Topinambur-Bulgursalat. Mhm. Mit Knuspereckchen. Das ist total einfach, ist total easy peasy. Also du brauchst bloß 300 Gramm Bulgur, du brauchst 30 Gramm Salz, du brauchst 30 Gramm Quinoa, du brauchst... Danke, Birte, aber ich wollt eigentlich vor 21 Uhr essen. Ja, und ich geb ja net nur gern Grillpartys, ihr Leit. Ich geh ja auch gern auf Grillpartys. Kommst dort hin, kriegst en Schorle in die Hand, de Pappteller und dann guckst zu. Da stehen se dann. Die Wurstvettels, die Schnitzel-Hamiltons vor ihre 5000 Euro teure Weber-Grills. Die dann, oh, das ist ja, wow, das ist ja Wahnsinn. Also das ist ja, oh, so gut. Ja, was denn? Ja, das ist ja, wow. Ja, damit kannst du Flammlachs grillen und sogar Auberginen dünsten. Das ist, Leit, wann das guckst, kannst dich kaputt lache, ehrlich. Und dann, wenn's langsam ruhiger wird und nur noch der harte Kern sitze bleibt. Einer spielt Blues auf der Thüringer Bratwurst und die letzte Gitarre röstet uff'm Grill. Es ist, ja, ich weiß, das ist kein umgekehrt, aber das merkt ja sowieso keiner zu dem Zeitpunkt. Und wann du gehst mit den Worten, du musst mir unbedingt das Rezept verrote für diesen Rote-Beete-Dip, weißt du ganz genau, du bist zu alt für en Club. In dem Sinne, ihr Leit, ich hoff, wir dürfen bald wieder, gell? Und du, dich dunk ich jetzt in 5 Liter Riesling. Oh.